Croeso i Gadeirlan Deiniol Sant yng nghanol dinas Bangor. Bron i fileniwm a hanner yn ôl, dyma lle sefydlodd y Deiniol a'i gymuned y fynychaidd, sef y Bangor cyntaf un. Ers amser maith, mae'n Cadeirlan ni wedi bod yn le o weddi, harddwch a sancteiddrwydd i'r gymuned gyfan. Dros y misoedd nesaf, fe fydd Cadeirlan Deiniol Sant yn un o ganolfannau brechu yr NHS. Fe fydd miloedd o bobl yn dod yma i gael ei brechu ac i ateb yr alwad mwyn cadw pawb yn saff. Mae'n holl bwysig i ni gael ein brechu. Ac fe fydd pawb o bob rhan o'n cymuned ni yn cael ei croesawu trwy'r drysau yma fel rhan o'r ymdrech. Mae Cadeirlan Deiniol Sant yma i bob un ohonom ni.